Olar ahmaq degil. Olar bilirdir. Çünki qanun boyunca Ukraina vermese de suv, ona bir şey olmaz, çünki bu özeni qapatmadı, o pompaları toqtattı. Amma eñ esas neyi düşündiler? Olar düşündiler ki, mana bu Donbass meseleni çezgende Ukraina Moldova kibi olarnen bir añlaşmalar qurar. Añlaşmalar qurğanda anda bir işte bu Donetsk, Lugansk vilâyetlerde bir separatistik bir devletçik qurmaq ve olarnıñ yardımınen mında suv vermek. Çünki olarda pravo veto, öyle şeyler olmaq kerek edi. Ve bunı düşünürler. Ekinciden, kendileri de bu meseleyi böyle çezerek dep basıp Ukrainayı mecbur suv verip, ona da bir belkim düşünürler. Amma kendileri de başqa şey, olar bellidir ki, işte bile er ihtimal, kim bilsin, suv belkim işte yağmurlar yağar, suv olur dep ona da çoq işandılar. Amma nasıl olıp çıqtı? Atalar sözleri kibi, oq kibi kirdi, boq kibi tüşti degen bir ayıp olsa da bir saz bar. Mana oq kibi ümüt ettiler, lâkin neticesi boq olıp qaldı.